Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. 20 gay, 19, 18, kulang kanu Ramadan. Kinakamaitu lu su tian pagali kanu agama Islam. Endaw ka nataman sia kanu pidtalu a simba sa Allahu Ta'ala kanu nia ba naipus a nia a pila gay. Ka ya nengka katukawabanan na naupus. Mauma den su Idul Fitr. Kagina ka maitu na amayka da ka pan makapamikal sumimba sa Allah, ya nengka bu pinggalbek na kinapuasa. Ya nengka bu pinggalbek na kinapuasa endu kinatarawih. Inunta ka bu da ka bun zambayang sa lima waktu. Na kagina ka maitu na dait sa leka su tian pagali ku i pamikal ka. Ilay ka su galbek nengka saguna ba nia. Ya nengka itagu sa ginawa na pamikali ka i gadakel i galbek nengka, gadakel i simba nengka sa Allah kanu nia ba a gangauma nia a manga uras, gauma nia a manga gay, ka endu ka di maaden kanu manga taw antu a naakalan nin su ginawa nin, endu sia ka maaden kanu manga taw antu a nakapamakot endu nakauntung. Su tian pagali ku kanu agama Islam. Madakel gaid a simba a gagaga nengka. Na dait a gaga nengka kanu nia ba a ulan-ulan. Ya den tidtu-tidtu den a di ka ipedtagak nu pamikali ka manggalbek nengka su lima waktu. Kagina ka maitu na pangenin ku sa Allahu Ta'ala i maaden tanu sa ped tanu kanu nakapamakot kanu nia ba a ulan-ulan a Ramadan, 1442 kanu Hijri, kanu nia a timpu a uman i isa a Muslim na penggedapen kanu nia sakit a nia sia kanu inged langun-langun u manga taw sa dunia. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana imanan wahtisaba faghufira lahu, waj'alna mimman qama Ramadana imanan wahtisaba faghufira lahu, waj'alna mimman qama lailatal qadr faghufira lahu, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.